Pasangan calon bupati wan wakil bupati Batola nomor urut 3 turut hadir di gelaran lomba dayung tropi bergilir Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Batola Haji Jahrian SE di Desa Berangas, Kelurahan Berangas, Kecamatan Alalak, Kabupaten Barito Kuala, baisukan Kamis 3 Oktober 2024. Kehadiran Mujiat Fahrin Nizar ini pun menambah semarak lomba dayung tradisional tersebut. Pasangan calon bupati wan wakil bupati Batola nomor urut 3, Mujiat Fahrin Nizar, turut hadir di gelaran lomba dayung tropi bergilir Ketua DPD Partai Nasdem Kabupaten Batola, Haji Jahrian SE, di Desa Berangas, Kelurahan Berangas, Kecamatan Alalak, Kabupaten Barito Kuala, baisukan Kamis 3 Oktober 2024. Kehadiran Mujiat Fahrin Nizar menambah semarak lomba dayung tradisional tersebut karena kada hanya memberikan harapan baru bagi warga, namun memberikan semangat baru bagi mereka nang berlomba. Terdapat 60 peserta tim dayung se-Kabupaten Batola nang telah ditonton ribuan warga nang terbagi dalam beberapa sesi pertandingan. Mujiat Fahrin Nizar turut melepas tali jukung tanda dimulainya lomba dayung tradisional ini. Warga pun sangat antusias menyaksikan setiap kontestan nang berusaha sekuat tenaga untuk merebut gelar pemenang. Akhirnya, tim dayung Ridho Ilahi berhasil mengungguli wan menjadi pemenang dengan mendapatkan tropi bergilir serta duit pembinaan 10 juta rupiah dari Haji Jahrian, Ketua DPD Partai Nasdem Batola. Ketua DPD Partai Nasdem Batola, Haji Jahrian, menyatakan, sebagai Ketua Tim Pemenangan Mujiat Fahrin Nizar wan Ketua Tim Pemenangan Acil Odah Rozani untuk wilayah Batola, mengucapkan terima kasih gasan warga nang hadir wan memberikan dukungannya selawas ini. Haji Jahrian berharap warga memberikan dukungan pada Acil Odah Rozani wan Mujiat Fahrin Nizar. Tiga, tiga, jangan lupa tiga. Jangan lupa tiga. Ulang tahun, ulang tahun. Coblos nomor 3. Melalui lomba dayung diharapkan, ujar Haji Jahrian, gelora olahraga wan kebersamaan semakin menguat di kalangan warga di Kabupaten Barito Kuala.